Sudristi Kutirottun toma idu ette pottan bana tega tekki, tek tek. Ene ene lumi lumi di mona tek. Hosto oleyo, tek tek pottoi ette hosto oleyo, monan je gom lakke, anondo lakke. Iya bili gom hamot ejette ami. Manjore punno dan dibong, manjore upokar guribong, dhormo dan guribong, ashirbad guribong, manje punno gotton, duottun mukti oba, gom ham gotton de. Se jagat mui ejongor, sede mo monano anondo jakke. Siyanore hoide mon anondo, mon jog anondo. Ei je mona tek, mon anondo, Bono Biharot ecche 25tomo Subo Danottom, Kothin Sibor Dan upolokke ayojito punno holabot jidukkun tumi sroddha gurinei Gunottomo Bhikkhu Songho than guri anno ebong tumi jara iyot uposthit oiyo, bekkuno mujungot mui songkipto gurinei kritoggota sitto loi dhormo hoda ba dhormo alochona guribar akkendi mui bego poilendi sei Mohakarunik Tothagoto Sommok Sombuddhor uddisse bondona gojangor. Se porendi Jagat Durlob Orohot, Sodhorme Kittiman Punyo Mahapurush, amar Uposompoda Guru Dhormo Pita, Porom Pujjo Bonobhanter uddisseo sosroddha chitte bondona gojangor. Ar icche ei mohoti punyo sobabot Gunottomo Bhikkhu Songhor moddhomoni tomar amar begor Kolyan Guru, mor ottonto sroddhabhajon, sei Marissa Nolboniya Nalanda Bono Biharor sujoggo oddhokko Anando Mahasthobir Bhantereyo bondona gojangor. Se porendi ei Monatek Bono Biharor dirghodin, dirgho bojor dhurinei tomar ribengor mur hudo dokken gurinei idu tenei de tomare dhormo dan gorer, ashirbad gorer, punyo hetu sristi guri der, sei porom sroddheyo ei Arjo Dip Mahasthobir Bhantereyo bondona gojangor, ar sei Kantipur Bono Kutiror sujoggo odhipoti, siyonottun dhuri mui tare lab peyong, porom sroddheyo hitokami Arjobodhi Mahasthobir Bhantereyo bondona. Ar jidukkun mor ugurendi dangor dangor bhante nang no pem, bekkuno nangani hoi no parim. Bek Gunottomo Bhante Songhore bondona, abosso soditto praggo bhikkhu songho uposthit agon, tarareyo moitrimoy ashirbad. Tumi jara hayettun durottun nanan jagattun ecche punyo lab guribar ajai, punyo loi duottun mukti oba ekdin, bek dukkani mochon obo, lobh desh moho hoi obo, se ajai ecche hotto dojjo sojjo gurinei attik bole, sroddha bole, gyanor bole, bijjor bole, tumi ecche mohot punyo onusthanor maddhome dan golla, sil grohon golla, dhormo hoda sunor, bibhinno bhabe bhikkhu songhore puja maddhome bibhinno punyo sompotti tumi dai tukkol gurila. Ei punyo hamiye darai tomar bekkunor jibon alokito ok, dhormo gyan utponno ok, je somosto otite bhul golot oporad jonito hoito pap guri eccho, bek pappani sini dhongso oi jok. Bobissote tomar jibon pap mukto, apod mukto, sotru mukto, bipod mukto gurinei, padinei, durlob manuj jibonan sarthok gurinei, hono ek jonmot porom suk nirban lab guribar hetu ok, pittimir bek poranbolaun mukto odok, sugi odok, sugi odok, enekken ashirbad gurinei mor jonmo jonmantoror punyo rasi moitri chitto loi dan guri dongor. Dhormo desona prarthona goccho mottun. Asole dhormo desonar se joggotan mor temon nei. Tarporeo mui tomare je hom, dhormo desona hare hoi, dhormo desona tare hoi, sotto mittha, bala mondo, kusol okusol, pap punyo, sine dena, porichoy guri dena, iyenore hoide dhormo desona. Ekko dhormo desona tumi suniye, ami hoye. Dhormo desona suniyonore Bhogoban Buddho aro bhag gocche. Har lab oi ebong har lab noi. Tin dhoronor Anguttara Nikayar moddhe agede, tin dhoronor sunita oye bekti ei jogodot agon. Monot rageba ekka. Ta hoyto gurinei songkipto guri hobar sem, monot rageballe tomar jibonotte gun guribo aide. Ekko olode hoyede, ei obogubjo praggo hoye. Sibe bele nahi dhormo hoda jekke Bhogoban Buddho ba Buddho Kotri Bhikkhu Sangho dhormo hoda hode solat, te nahi alsi alsi gurinei, chittobo bikkipto gurinei, ekagrota sunno gurinei, gum jei jei juri juri dhormo hoda suni. Siber ontorot honodin dhormo gyan hudi no udibo otte. Siyot upoma diye ede. Hono ekko patro jodi ugudo guri ragele, honodin goda majke maj, bojorke bojor bristi porleyo, honodin se patrobo bidire ek pudoyo probes no guribo. Ei alsi gurinei gum jei jei jara dhormo hoda sunon, omonojog dinei di bikkipto bitorko chitto loi dhormo hoda sunile tar ontorot dhormo gyan lab noi. Sibe ekkere honna holo para, mui honge ui bani mora angra dokke ai de. Dinnobo pundile jemon juli no udi, samechan dinnobo tonot bure tole jemon sattan hoi no pare, hije mide horo, ei thik senne manuj sekke pudgol agonde, tarayo sinikken. Mane dinnobo dhormo hoda sunile jori dongong guri no paron. Ei sibe ekko. Sibe olode tar pholan hi oibo? Odhogami, odhogami oibo tar pholan. Mane nimnomukhi jebode, urdhogoti no obo sibe. Ditiyo bo olode ussongo praggo. Onekko sigon guro otte, judi te pet purile jekkene horot gamsa ba hono hani bijeinei judi hana haddo, muri baji, sonasur baji, ba del, nanan babotte del baji, hana haddo, jekkon pet puri, sekkon bele hai monojog dinei di. Jerendi osabdhanota bosoto bujut guri ekka udi jai oi, hana haddo ani bekkani puri jai. Sekke sigon guro ekdagi no agon ni. Ei emon emon dhormo hoda suni agonde srota, enikken sobat thik jaddur tar gyan age, sroddha age, monojog dinei di suni tai. Piddiboyo bhante une hi oyon ole, bekkani puri pelayon. Te hub chesta gore, "Oh, dhormo dani monot no thai de, monot no thai de. Ene do onusthanot jeyong, dole sunnongoi, ar hissu monot nei aro." Enikken ekdagi agon. Thik oi dole sunon, piddibogo aro puri pelandoi. Te ei sibere hoide ussongo praggo. Titiyo bo olode pritu praggo. Pritu ortho olode mohot gyani, dangor gyani ai de. Patrobo judi ugurendi mukke gurinei padele, jedok pudo dharon guribar khomota age se patrobo, hamakkai sedok pudo te dharon guribo ebong duri ragebo, mane buribo se iyebo, patrobo, pani ai de. Thik senne emon manuj, emon biggo bekti agonde, tara prottekti hodar moddhe tara saran loi paron, sotto mittha jachai guri paron. Tara goman grohon gurinei, tarar sottoan bachai lonei loi sthir bhabe siddhanto guri paronde, iyen obossoi dol hoda, dhormor hoda, binoy hoda, sottor hoda, muktir hoda, sodhormo hoda. Iyen honodin mane hi hoide harap hoda noi, iyen harap hoda, iyen bojong hoda, bekkani tara sagi loi paron. Ei sibe hoide pritu praggo mohot aide, sigun bele dhormo hoda sunile tara bele laboban on. Orthat margo phole prodishto oi paronde aide, dhormo gyan lab guri paronde. Mane tarar sriti prokor, jini sunon sini tara buji paron, dharon guri paron, hridayongom guri paron, upolobdhi guri paron. Ei sigun par gurinei dok dokke lo angra, dok dokke angra, jolong jolong obosthat, pundile burut guri juli ude para, ui hotte jilano dokken, jilanot haddo pele diboyo, hat gurinei hobor pai, iyen pide horo mide bekkani hobor pai. Ei se bektibo bele senekken. Mane jibe pritu praggo sota age, sibe bele sobchaite uttommo. Sibe bele ekkan margo phole prodishto oi paronde. Judi otitor punyo thai, bortoman tar judi prochesta thai, sotgurur upodes oi tale hamakkai margo phol lab guri paron. Trihetu pudgol hoide ai sigun de, olobo, odeso, omoho ole, sanyo chittor odhikari ole sigun margo phole prodishto oi paron. Te hono sobchaite uttom olode sibe. Te tumi hoi nomborot ago tumi? Nijore ekka jagere seba de ayo. Hi ek nombor bo oba, na di nombor bo oba, na tin nombor bo oba? Hubo ago hobare o. Te toma ugure nirbhor guribo, mui hombe, ar tomakke tin nombor bo, mane pritu praggo obar chesta gorana. Jodio ba ditiyo bo ussongo praggo monot rage no pare hintu dole suni tai. Siyen aro sibeyo je kisu kisu khetre daro dokken guri ham gore. Jemon dhori dhojjo mui honge, Pujjo Bonobhante to ami dhormo hoda suni teyoi. Siriyan laibongeyo, hakkon bere som somaj je hottor obong. Aro bhante hodani bekkani ami puri peleyo. Bhante ecche hi hoye? Maje moddhe tobe jekke kutirot ebong biharot ebong olor iden bhabona gotte sola. Maje maje Bonobhante hodani muluk muluk guri idot udi. Gabujje manuj jarot tele hengri deba, logaloyot tebe hengri deba. Enekkuri tumi dhormo research guriba, sron guriba, bhante hodo maje moddhe. Ei sini idot udile daro dokken guri ham gore. Ui dole suni thanar phole maje moddhe jibon solar pothe mane monot udile sini daro dokken guri ham gore. Ei jabot tumiyo pujjo Bonobhantettun dhormo dan no sunoni. Sodde Ajjo Dibbantettun dhormo dan no sunoni. Muiyo sunnong, tumiyo sunno. Hintu bekkani monot no thai, maje moddhe monot ude, khondo khondo guri. Ei sini do, sini daro dokken gurinei jibonot hamot eje. Esedde dhormo desona sunibatte jeinei je monojog dinei di suni thanan uttom de. Ei je bhante une hobak, benne duon, jara monojog dinei di se porjalochona gotton, ajaro moddhe ekkan gom hoda ole tara peba. Siyen tara mone prane durinei, ei siyen dole palebakkoi. Tara jibonotte se hamot lageba. Ei sigun sedde uttom beyai de. Te jai hok, mul hoda hoi jang, upasok upasika lok. Ecche tumi idu eccho. Ei je hub gom lager ai de. Te tumi idu hitte eccho de, tomar monot ja kisu oggen age, mittha bhab age, sini duribotto onei, ei je dhormo hoda sunine pap pani hondenei, tomar jibonan dol guribatte, alokito guribatte. Bhogoban Buddho dhormo podot hoyede hi, purbe promotto hoya jini pore opromotto hon, tini meg mukto chondre niyai ei jogotke udbasito guriben. Monot thebo ni hodagan? Purbe promotto hoya jini pore opromotto hon. Ei je bhante une je dhormo hoda dedon, ei je tumi dan golla, ei je ekka dol ekka punyo utsob olo. Enekken gom ham gurineyo, enekken dhormo hoda sunineyo, tumi jodi poriborton obatte soda sorboda ukkare no thago, soseton guri no thago, tale bobissot jibon alokito no oba, ondhokar thei jebogoi. Ote Bhogoban Buddho ei je dhormo hoda suninei ukkare jibon japon gorana hoye. Purbe thik age, promotto oi ai, ba ososeton obostai, ba lobho bosoto, hingse bosoto, oggen bosoto, balokkani bhul ham ami guri ecche, balokkani bhul hoda hoi ecche, balokkani bhul chinta guri ecche, balokkani okajjo, kukajjo hom guri ecche, no janine, no bujine. Otittanore tumi pele do, monot no tullo sini, utponno obar se sujukkan no diba, bottoman obostanore tumi sebade, mui hi sot pode agong, nahi bhul pode agong, mui hi sil palangor, nahi sil no palangor, mui hi bhabona khoma moitri loi agong, nahi khoma moitri loi nei. Bottoman obostanore tumi sebade, jate bobissot jibon tomar sundor dol alokito oi para. Iyan Dhammapodot Bhogoban Buddho hoyede de, ukkare thele bobissot suk pebar ajai, bottoman jibonanore ukkare tumi nijore porichalona guribade. Oso oso alok de, bottoman obostanore sebade sottomo. Bobissottan, bobissot sukkan nirbhor guribo de tomar bottoman obostanore ninei de. Te sette mui hombe tumi ei dol chetona loi ei je kusol kormo sompadon guriba, mane monanot huttori nei, rang nei, hingse nei, oggen nei, mondo tumi jodi je hono dan, sil, bhabona, kusol kormo sompadon goro, se punyoan asole dangor ijebe phol dede. Olpo daneyo moha punyo oi. Tumi sile protistha oiyo, khoma moitri gun doi tumi jodi ecche ei kothin sibor danan guri paro de oi, tole iyot je Nagid Sthobiro hoda hoye, tara jekken suphol lab gojjon jonme jonmantore, ei Tribhubonot bichoron gotton je, Bhogoban Buddho nije kothin sibor danor suphol te lab gojje jonme jonme, sini hole dinno hole no purebo de, se suphol ani ai de. Tole sekken guri suphol lab guribatte je tomar chetnabo dol o puribo de, porisuddho o puribo de. Jar jeddur sittobo porisuddho obo, mane tar sedok olpo dane moha phol obo de. Jar sittobo oporisuddho obo, te hidi olpo daneyo temon phol no obo, bej daneyo temon phol no obo. Oso oso alok de, ei sette hobe mui iyot judiyo ba balok jon monate golle, hoito ei Harajittun eccho, Kantipurottun eccho, bibhinno jagattun jara eccho, ek somare ecche ekkan mohot ham gollade, kothin sibor dan. Kothin sibor dan, ek somare judiyo ba ekei kormo, ekei kusol kormo sompadon gurile obote, pholan hintu bhinno bhinno obo se. Pholan ek somare no peba. pholan hintu binno binno obo. Hiya? Hi karone obade hodeka? Jodi oba kothin sibor dan ecche ek somare no gorone, ek somare huyo, ek somare goro. Ek somare boccho, ek somare tumi goror. Eki kusol kormo eki bhabe gurileyo pholan hintu soman no obo. Pholan hintu eki bhabe no obo. Hiya? Oi tomar chetonaun, mon manosikotani binno binno onar karone eki kormo oleyo eki phol tumi no peba. Jar jeddur ei je kothin sibor danor mahatto, je jeddur upolobdhi gocche, je besi dan somporke jane, buje, hobor pai, ja monan urbor, grohitar proti sroddha somponno, moitri porayon, hitokami oinei oi dan guribo, ta pholan bej dangor obode nonei. Je dano somporke hobor no pai, danor sufol hobor no pai, manje dan gotton, muiyo dim boi di. Manje dedon dekkong, muiyo dim bi. Hono siyanor ekkan mahatto upolobdhi guri no parer te. Tole ta pholan ekka hom no obo ni. 16 anar hoito 8 ana, 5 ana obode ai ta pholan o. Te ei senottei tomar pholan binno binno oi jebogoi. Sette mui homme, ui je Bhogoban Buddho no hoi ni, "Cetanam bhikkhave kammam bandhami." Orthat chetona oi jodi kormo oi dele, chetona onusare tomar ecche pholan jonme jonme antore tumi lab guribade. Waso wase alode, ei sette jidu punyo gotta sat, mui honge chetona bo dol gorana. Ekkere dol chetona loi, kusol chetona loi punyo gorana. Jidu punyo gotta sat, sanye mondo punyo guribade. Iyen amatte bottoman obosthan sene sei sanye gurine punyo gorana dorkar oye. De, oi sodde bhante ai hujon si, o. Iye sodde ajjo di bhante iye holo si, o. Mane songhor proti ek dagi jodi sroddha gurine kormo pholore bicche gurinei dan gole ta pholan dangor obo. Bektigoto bhabe hojpana utponno onei oi hono bhanter proti dan gorle se pholanottun bek bhante songhor, Buddho dhormo songhor proti sroddha raginei dan gorle se pholan mohot obo, dangor obo. Ui je ekko guri bhantere hojpenei bei dan gorle jemba phol obo, bek songho agoto onagoto gunottomo bhikkhu songhor uddisse dan gorle huji chitto loi, kormo pholore bicche gurinei, soturajjo sottore janinei hobor penei, tole ta pholan dangor no obo nei? Ese de chetona onusare tomar pholan tartommota obo. Seddo baso osiyalok, ebabe tumi bekkune gom gyan progga utponno otte sele gyan joge sob somoi ebabe sinte guriba. Dan gotteo gyan joge dan guriba. Sil paladeyo gyan joge sil paleba. Ebong bhabona gole khoma moitri loi teleyo sob somoi gyan joge sini monanot research guribade, achoron guribade. Waso wasi alok de, ei sekken gurinei gyan joge sob somoi solafera guriba, gyan joge hoda hoba, gyan joge sinta guriba, gyan joge ham guriba. Je hamani gorle tomaro lab obo, pororo lab obo, je hodani hole nijoro lab, pororo lab, senne hoda hoba. He, je sintean gorle nijeyo suge thei pare, manjeyo suge than. Debo manuccho hoj pan, senne sinte guriba. Waso wasi alok de, ei sekke sinte guriba de gyan joge. Judi tumi jonme jonme proggaban oi paro, se progga dara mukti obar so, ei tomattun gyan joge sinte gora puribo. Aro sot purusor sannidhye thebar ekka chesta guriba. Mohapurush pujjo Bonobhantere laot penei je ekkan bhikkhu songho ebong dagi dagar moddhe ekkan gyan jonmo oye hom beyai de, je ekkan gyan jonmo oye pujjo Bonobhante sannidhyo lab no gotton sombhob no olo. Judi siyottun amiyo ei je Bonobhantere tar sannidhyo lab gurinei ecche mui eddur ebar songe, ecche 20 borsa onei mui tomaidu ekkan hoda hole hoi parong li, ontoto hoda hoi no janile seyaran ole dege parong li. Iyen ekmatro pujjo Bonobhante Mohapurusor sannidhye thanar ekkan sufol. Ei je soddo Arjobodhi Bhante, ei je soddo Anando Bhante dagi, tarare mui setturi lab penebe, tarar sannidhyo penebe, tara upodes penebe, tarar dik nirdesona penebe mui ecche eddur degongge. Te Bhante ere mui bondona sohit kritoggota prokash gorong mui sob somoi. De, tole tumi jodi sot purusor sannidhye thago, geni geni bhikkhu songhor sannidhye thago, gene boliyan obade noi, gene boliyan obade, sroddhai boliyan obade. Jemon, hi hoide, sakkon gajo tole thei siyode, heru no bole. Tangrangi, ei oggen manjo loge thele, murkho manjo loge thele, sigun hi, ei oggen sabot thebade. Gene boli oi no pariba. Gorjong gajot thele, sara bele bolong, urbor oi madigan, her bole. Ei geni geni manjo loge thele, Mahapuruso sannidhye thele gor jongajor tole thai para. Ar olode murukko manjo loge thana mane, murukko manjo loge adana mane, hidi, ui sakkong ajor tole thai para. Buli oi no pariba de. Gene buli oi no pariba de. Waso wase lok de, toma pottan do ecche bekkune hodon, bani dai. Sodde Anando Bhante hakke hobo de ai de, hi hoi hijeni. Ei je pottan mejok kejok, ette ami hoi ditti. Jua Siddhi Bhante hoda mon hotte de, mejok kejok council, gat gat council, horoli council, mane nitto homor bun ui Hindu mile dokken guri bela paga pore. Ei senekke ai de. Te mui siyonge pottan gom no ole, sangadik hosto noi, sangadik hosto. Ham sangadik duk jai, hosto jai. Amar bhante ekko gari dicche, ekkalan bomi no gore de. Ui mada pele guratte. Ei mane murkho manjor sannidhye thele se pode adile hosto de, hosto de. E toma pottano dokke de. Te pis podot gari gele song, ui Suman bhante nangi dede de. Ui je Hagrasuri pottan de, ei bridge-o, senge bridge-o no age ne? Ba song gore bele gari ani jai de, hono sobdo nei. Ara jodi gele do aro, hi honne, ei Podda Setu gele do, Bangladesh jodokkani rasta age, Podda Setu ano ugure udi no paribo, enne dol. Song gore de bana gari ani. O, Bharodot gele bej, Thailand gele bej. Hono sobdo nei, kukru kakra nei. E tomai do jor udi jebo ei puro. O, ese de ui mane gom manjor sannidhye thele ei pis podot jai para oide. Dole arame jei pariba de. Waso wase alok de, ei se de sotpurujo sannidhye thana ottonto joruri oi pocche bottoman obosthat dai de. Te aro hi de, sot dhormo upodes srobon guriba sot somoy. Sot de Ajjodi bhante idu agon. Ecche onek tara giyene panka hoboribo. Amare tulona gorle amar loi. Tara ecche je dirghokal dhuri idu 18 sal hoite agege, 6-7 bojor dhuri nei. Ostomi Purnima somoyot murubbi jara guro buro mile morot agon, palle osto sil lobagi, dhormo hoda sunibagi, ei je din mane noi aba, bure noi eba din mane. Maje moddhe, ontoto 15 din ekbar ole, maje ekbar oleyo, bekkune ene osto sil loba, dhormo hoda suniba, dan dhormo guriba, kusol binimoy guriba, bhabona guriba. Noney arame gyan lab guri pariba. Aro bhantere tumi ecche palotte. Bana bhanteunore pale do batte no. Bhanteune sande tomar sari pottoi lab gurinei tomare hono ekka upokar gora jai kina. Hono ekka dhormo dan gurinei sotto podot adi paro para, pis podot adi paro para. Se otte bhante dagi idu tande, tomai do tande. Oinni, tumi jodi sodde ar jodi bhante do enei dhormo desona prarthona goro, omuk somporke, somuk somporke, no obo tomai do, tomare no obo, tomar bhat hini noni agede. Tole bhantere jodi tumi sroddha gurinei, tattun jodi buddhi poramorso soge obossoi, tomar proti doya chitto utponno onei oi, hamakkai se sujukkan dibo de. Ejede mui mone ronge, ei je ke bibhinno bhante uno do song sporse tumi tenete dhormo hoda suniba. Waso wasi alok de, jeddur paro aro punkanupungko bhabe dano dhormo, silo dhormo, bhabona dhormo acharon gurinei jibonan sarthok guribar chesta guriba de. Iyan olode mor upodes, no homar. To jai hok, ecche ei 25tomo danottom Kothin Sibor Dan udjapon gurila. Nagojol guri banner-ot liginei tumi je ekka ecche mane 22tomo Sibor Dan gurilong, iyen ekkan tumi Buddho somajot o porichoy dila, tumi je gorla, mohot ekkan punno ham. Har obodane hobor po? Idu sodde ar jodi bhante no deda, ikko bhante jodi no tedo, nagojol gurinei banner-ot liginei Sibor Dan sobdobo uchcharon o guri no parlang. Karon ami hobor pedi, binoy sommoto bhabe je biharanot ombokke ekjon bhante obosthan guribo borsabasot, se biharanotte Kothin Sibor Dan guri parede. 1000 jon sromon thele yo siyenot Sibor Dan guri no pare. Tole homba je ecche songhor oyon. Songhore puja goccho mane goda borsa eccho, Buddhore puja goranar somotullo punno oye. Waso wasa lok de, tole sekken sodde bhikkhu songhor obodane enekke mohot mohot punno ham gorana tomar sombhob oye. Waso wasa logo onek onek khudro khudro shokti egottor oinei ecche ekka mohot punno joma olo, punno sristi olo. Ei sette bhante dayo hon, muiyo hon, idu obo odo sat gom hamot ekota guri thana. Ekota guri thele osaddore sadon guri pariba. Jiyen no pariba, babiba, siyen pariba tumi. Khudro khudro shokti egottor ole moha shokti no oy ni? Ecche moha shokti egottor oinei te tumi ecche Kothin Sibor Dan guri parla de. Nohole sombhob no olun do. Waswase olok. Ei siddhi ekotai suk, ekotai mongol, ekotai olode mane duottun mukti obatte sohayok goren. Siddhi waswase olok, ebabe tumi buje jeba, tomar jibonan sarthok guriba. To jai hok, icche tomar 25tomo danottong protistha upolokke ja kichu dan golla, sil grohon golla, dhormo upodesh sunila, ei punyo shokti dara toma bekkunor dukko mukti nirban labor hetu ok, enikke ashirbad gurinei mor songkipto dhormo hoda thum guri dilung.